akuluakulu DJ Lodine Munyanane anatulutsa audio yake dzulo imene amazakamba nkhani okhuza ndi atupere mlozi ndemwe audio imeneyo zikuona kuti amayamikira atupere mlozi makamaka pamene asankhidwa kupita ku teke kukachita zokambirana zokhuzana ndi business. Ndemwe audio imeneyo zikuona kuti anakandanso ena mwa masupporters a chipani cha United Democratic Front makamaka pamene amazatchula nkhani zokhuza ndi zandale ndiyetu kuli ma threats achita kumuwuza kuti athana naye live tatene timvereko zimene wayankhula mmodzi mwa akuluakulu amene amasapota chipani chimene cha UDF komanso zimene wayankhula DJ Lodine kenako timalizeni nkhaniyi. Munyanane timafuna kuti tikuwuzeni mawu ena akeso. Ine zinanga ndi Lenzo komano kwatu ndi kumangochi kwa Mbaluku. Paboma pa mangochi pa Mbaluku. Komano zimene mwakhala mukuyankhula mu social media mu takutopelani sopano ntasakasaka nambala yanuyi koma takutopelani sopano. Ine ndakutopelani osati ndinene kuti takutopelani kukhala ngati anthu ena koma kwa ineyo ndakutopelani. Nde ndikufuna kuti ndingokupasani warning kumene umakhala ndi makuzi wako. Zoma kuyambira lero lachingati pa 28 lachitatu kuyambira lero musiye kumpanga atake atupere mlozi. Kuyambira lero zimene ndikulangula apa pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala, zimene ndikufuna ndilangula apa ndikungokupasani warning. Sindikufuna kuti ndikuyankhuleni zambiri ndimangokusungirani ulemu. Koma osati ulemu ndimakusungirani kuti kale muli ndi china chake. Ayi, mulibe china chake, ndi munthu osaukaso olo ivingiso mavalidwe anu mumakhala ngati ndi mulimi poti ndi mulimi kale sinanga ndi alomwe ndi mulimi kale. Komano ndikufuna ndikuwuzeni kuti za uchisiru zimene mwakhala mukuyankhula kumuyipisisa atupere kumunyoza atupere mungopanga stop kuyambira lero. Ngati pali wina sana kuwuzeni komano ine ndikufuna kuti ndikuwuzeni kuti ineyo ndi wachiyawo unejo chiyawo njomba ngwete kwa atenda ataki jineji liliyonse ndikoza kukupangani ataki nthawi ina iliyonse. Pamene umakhala ndi mapaziwa bwinobwino A to Z simungandinamizenso inuyo. Pamene mumayenda umatuluka kunyumba kwanu umakhala kumpanda ndi mapaziwa A to Z komano ndimangokusungirani kaulemu. Komano kaulemu mosati kuti inuyo muli ndi china chake. No, mulibe china chake. Maona ndi munthu osauka, ndi munthu ovutika ongoyendera ganyu yolimisa ku DPP. Komano sindikufuna kuti ndipite za DPP zanuzo. Za DPP ndilibe nazo ntchito. Komano ndikufuna ndingokupasani warning kuti inuyo ngati muli wochiyimirira chipani chanu cha DPP cho muzingochiyimirira kumene kumuziyankhula za DPP musamayankhule za atupere. Ndingokupasani warning. Atupere simbale wanga komano zimafika pena pake powawisa mtima. Komano ineyo ndizapanga chothekeratu kuti inuyo sindikufuna kuti ndiyankhule zambiri. Mwandimva bwinobwino. Chifukwa ndikakuyankhulani zambiri mutakukhala wokhumudwa. Komano ndikufuna ndikuwuzeni kuti ndingokupasani warning kuti koyamba ndikomaliza ndikakhale komweka. Kuyambira lero ineyo sindimalimbana ndi anthu osasamba ngati inuyo. Ine ndi mwana wa smart olo kuti ndikutumizeni mapiki pamenepo mukhoza kunena kuti kodi munthu amene amayankhula ndi uyuyu. Ine sindili ngati inuyo ovala matrauza oyambira ucheni pasi pa botomu pakukafika paka muntunda mchiunumu. Kukhala ucheni muli ndi zingwe trauza ya zingwe. Ine zimenezo sindimapanga nawo. Maona chifukwa ndi munthu osasamba, ndi munthu onunka kunkhwapa. Ndiye ineyo sindikufuna kuti ndiziyankhula zimenezo komano ndikungokupasani warning. Koyamba kosilisa ndikakhale komweka. Warning imene ndakupasani pamenepo musamale ndithu kwambiri. Kuyambira lero lachitatu pa 28 kumapita uku ngati ndizamveso siku lina audio yanu yomunyoza atupere anthuso akukamba mu social media amwene
mulungu ndi pamaso pa mulungu tikukuuzani inuyo ndizagwira ndeka. Ndithokoze kwambiri pa zonse zimene mwayankhula mu audio yanu. Ndikuyamikireni kwambiri. Mulungu woziwa kudalitsa mawu amene mwayankhula umumu akudaliseni ndipo achulukitse masiku a moyo wanu. Ine siku langa lakufa sindimaliziwa, siku langa lomwalira ine sindimaliziwa, ndipo imfa yanga kumene itizachokere sindimaziwa kuti mwina ndizadwala, ndizaphedwa kapena ndizapangidwa chani. Zimene mwaziyankhula apazi ndizitumiza magulupu osiyana-siyana, zimenenso ndikuyankhazi ndizitumiza magulupu osiyana-siyana. Ine ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti ndine munthu kumene kuti kuzachokere imfa yanga sindikuziwako. Ndiye mwina nkutheka ndinu mmodzi amene muzakwanirise cha imfa yanga. Ndithokoze kwambiri kuti mulungu wakutumani inu kuti muzachose moyo wanga umene inu mwauona kuti sopano ukhoza kuchosedwa. Mulungu amalola kumutuma munthu kuti pita ukaphe uja ndipo ndikukwaniritsidwa. Ndiye mwina mmodzi mwa iwo ndinuyo amene mwapasidwa kuti muzachose moyo wanga. Ndithokoze kwambiri, nenza kulandirani manja awiri. China ndimafuna ndikuwuzeni kunena kuti siningaziwumirize kukhala munthu olemera. Mmene ndimavalira ngati khala ndine mulimi, zoonadi ndine mulimi ndimalima, ndine mulimi ndithu ndimalima. Koma siningayipange nyengo za mulungu zimene mulungu anandipasa ine pa dziko lino lapansi kunena kuti uzakhala munthu otere ndipo uzayenda mwichi pamene ndinkabadwa. Nyengo zimenezo siningaziwumirize kuti ine ndikakhale wachuma kapena ndikhale munthu ochita bwino. Ayi, koma mulungu yemweyo amene anandipanga ine nandipasa mphaso imene ndimayankhula, inu namusakasaka nambala yanga monga munyanane namundipeza namuyankhula zimene mwayankhulazi. Mulungu yemweyonso ndimpasa mulungu yemweyo kuti china chilichonse chikhale chakufuna kwa iye. Ndipo luso limene ine ndimayankhulira ndikuziwa kunena kuti silanga la ine, koma mulungu ndi amene anandipasa ine kuti ndiziyankhula ichi. Ndiye kwa amene amanena kuti munthu mulungu akampasa chinthu pamakhala adani omulondalonda, ndithokoze kwambiri kuti adani apezeka. Adani anga ndinuyo, ndiyamikire ndipo ndimpempha mulungu yemweyo kuti mulungu achikwanirise chimene inuyo mwafuna kuti chichitike. Ndipheni, mupange zoti mundiphe, ndipo mukandipha muzabwereso pa front bwauza Malawi kuti munyanane uja amene amalimbana ndi ife kapena amalimbana ndi UDF kapena amalimbana ndi atupere tamupha, muzabwere poyera muyankhule mawu amene. Zikomo kwambiri, ndakulandirani welcome. China chilichonse chimene mufuna kuti mpange kwa ine ndachilandira. Siningabweze kuti ndizikakutukwanani, ine nthawi yotukwana inu ndilibe. Ndi nthawi yowauza Malawi zofuna kutani kuyankhula. Ndipo mulungu amapereka china chilichonse kumbali yake. Wina amatha kuzikakamiza kuti ine ndifuna ndikhale muichi komano mu chimene chosamakhalamo. Ndiye inu popeza ndinu supporter wa chipani cha UDF, wa chipani cha atupere, ndinene choncho kunena kuti brother, pangani china chilichonse chimene inu mwachiona kuti ichi tikachipanga tikhata thanani munyanane. Pamene ndimakhala ndipompo ndithu ngati mazi wapo, ndipompo mubwere ndithu mubwere. Pamene ndimakhala ine mposabisika kaya muzi afusa anthu mapu kaya makhala pati panga ndizotera zoti mundipeze mupange zimene inu mukufuna. Zikomo kwambiri, Ambuye akudaliseni ndi mawu amene ndayankhula mu audio yanga. Amen. Chabwino, tamva zimene wayankhula mkulu ameneyo amene akuopseza DJ Lodine, komanso tamva zimene wayankhula Lodine pa nkhani imeneyi. Sitidziwa zoti muli maganizo pa nkhani imeneyi kuti DJ Lodine ndolakwa kapena akulowa, ndolakwa olakwa ndani pamenepa kapena akulondola ndani pa nkhani imeneyi. Ngati maganizo amene alipo ofotokoza na comment section, koma mulemekeza maganizo anzathu. Sekole panga like video imene komanso panga subscribe channel chimene cha Fox Malawi News 8 ndi chonde nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kufikira mosavuta.